ditarima, hajat kada mau kabul. Badoa ja pian tuhuk-tuhuk, Allah Ta'ala kada narima mun kita masih bamaksiat. Bahajat ja pian, apa aja nang pian pinta lawan Allah kada mau kabul mun masih dalam maksiat. Jadi syarat kabul doa, hajat kabul tu maksiat tu dibuang tunggal dikitan mun kawa habis, zahiru wal batin. Apa bacaannya tah? La yusakkikannaka fil wa'di adamu wuqu'il mau'udi wa in, apa itu? Ta'ayyana zamanahu li alla yakuna dzalika qadhan fi basiratika wa ikhmadan li nuri sariratika. Janganlah maraguakan angkau pada janji Tuhanmu, ketiadaan jatuhnya yang dijanjikan meskipun masanya telah tertentu. Lawas banar sudah ja kada kabul-kabul jua, kada harapan sako. Nah, itu. Itu berarti urang nang itu maraguakan janji Tuhan. Maka bila urang sudah wani maraguakan janji Tuhan tu, jangan harap lagi kabul pun ikam. Tuhan tu kada kawa dijujuali, kada kawa dijujuali Tuhan tu, dibujurinya, inya kuasa. Maju sini nah. Biar aja kada bisa membaca kitabnya, mengikuti barang. Ada aja barakahnya. Mengikuti ja gin. Buka urang mambalik-balik jua. Inya mengikuti itu kada disuruh membaca jua guru lah. Lain sakulah bahari. Suruh membaca bila tuntung nih kada lagi kita, alhamdulillah sudah. Satinggi-tingginya amal kita, sakuat-kuatnya ibadah kita, sahebat-hebatnya ilmu kita, tidak akan maulah doa kita kabul, tidak akan maulah hajat kita kabul, salama di dalam kahidupan kita itu masih haja lagi maikhtiari maksiat. Masih haja lagi manggawi maksiat. Masih haja lagi kita nang ini kada kawa malawan nafsu kita, karena kita ni sudah tapalanjur dibunguli nafsu. Tapalanjur dibunguli iblis syaitan. Nang ngaran sudah tapalanjur tu, iya nang tapalanjur ti pang salalajurakan banar. Siapa nang ruginya? Kita jua. Kalau pang urang lain rugi, kada kita jua ruginya. Berputarlah hati kita kapada sesuatu yang bermanfaat. Urang kawa baibadah rajin, kanapa aku kada? Urang kawa malakukan kabaikan, kanapa aku kada? Diputar. Jangan mamikirakan urang sugih, kanapa jadi aku kada. Nah, ini itu ini mauk kena. Makanya ujar guru bahari itu, amun handak sugih, alim dahulu. Amun sudah tapalanjur sugih, bahimat nuntut ilmu. Itu tah. Amun balum sugih jua, baik mangaji bahimat. Amun sudah mangaji bahimat tuh, kada paham jua sudah ai. Apa garang maksiat itu? Maksiat itu kadanya mancuntan haja pang. Maksiat itu kadanya manipu haja pang. Maksiat itu kadanya nang minum-minuman, manjinit, apa tah? Apa, malempok apa? Itu maksiat nang zahir kalihatan pada pandangan basyariah manusia seberataan. Tapi ada maksiat itu maksiat nang dinilai Tuhan saurangan haja. Apa maksiatnya? Itu maksiat nang kita nang ini lalai banar lawan kawajiban. Lalai banar lawan kawajiban. Maka nang Tuhan kita nitu jua nang membarii kita kah? Tuhan nang itu jua nang kita jauhi. Magin parak, magin lakas kabul. Magin parak, magin lakas. Amun magin jauh, camapa? Sagin hari sagin bajauh, kada sagin baparak kada lawan Allah Ta'ala. Tuhan tu guru ai kada bapipisahan lawan diri. Jadi biar kada usah baibadahan, Tuhan tu kada bapisah jua lawan diri. Ya ikam talalu bungul, digaduh. Tuhan itu baucap, "Ana jalis man zakarani." Aku itu, jar Allah Ta'ala, beserta orang nang ingat lawan aku. Mun ikam tu kada ingat, berarti kadada Tuhan di dalam diri ikam tu. Mun kada ingat, kada marga Tuhan. Bujur ai Tuhan tu kada mamisahi lawan kita, sifatnya nang kada mamisahi. Jakanya kita ni tapisah lawan Tuhan, iya nang kada melihat, kada mandangar, kada baapa-apa. Tapi nang ngaran Tuhan nang itu suci, mulia. Tuhan kada handak baandak zatnya nang suci ka wadah urang nang maksiat. Apalagi hati urusannya maksiat. Kada mau lalu Tuhan. Karena tu hati itu baitullah, hati itu rumah Allah. Amun rumahnya rigat, camapa Tuhan handak badiam di situ? Kita aja rumah rigat ngalih. Garitik hati ngitu nang diitihi Tuhan. Kita tu badoa di muntung lantih banar. Tapi di hati maka ingkar banar lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jauh banar kita lawan kabul tu, jauh banar. Urang tu jar santai haja, maka nyaman ja hidup. Saurang nang susumbalit, turun bang naik bang. Mbah, turun bang subuh, naik bang isya. Itu bilang kada, salawar handap aja kada kawa mangganti. Kanapa? Barakat dicabut apabila urang nang itu jauh lawan Allah Ta'ala. Camapa aja inya pintarnya, camapa aja inya jeniusnya, camapa aja akalnya, mun sudah inya tu jalannya menjauhi Allah Ta'ala, muntungnya walau bapandir hukum, muntungnya walau mahujahakan tentang agama, tapi sasungguhnya mereka-mereka itulah urang nang jauh lawan Allah Ta'ala. Buktiakan ha. Nang lantih-lantih bapandir kisah Tuhan tu kaya itu, kaya itu aja hidupnya. Kada mau maju-maju. Kanapa jadi kada mau maju-maju? Dasar jauh lawan Tuhan, mamandir banar ai. Harat. Mamesraakan kada. Apa aja amal ibadah tamasuk badoa ditolak Allah Ta'ala amun di dalam setiap ibadah kita kada tapandang lawan Rasulullah. Kada tapandang lawan baginda Nabi dalam setiap ibadah kita tuh, apa haja tamasuk badoa, kada tapandang lawan Rasulullah, samuaan nang itu ditolak Allah Ta'ala. Camapa mamandangnya, Guru? Mamandang ikungannya asanya jauh. Ulun tapukul banar bahari, tapukul banar ulun. Abah Guru Sakumpul tu baucap, ujar Abah Guru Sakumpul bahari baucap, mun umur tu sudah 40, da suah jua lagi bamimpi lawan Rasulullah, karugian gonol. Umur kita berapa sudah? Hah? Ka Usop berapa, Ka Usop? Satangah abad sudah. Ih, amun 100. Ya kalo hidup nih, saparu busiah, 2 tahun aja lagi. Labar berarti sanja banar ari. Mun kada suah, ujar Abah Guru Sakumpul, dalam umur 40 tu salalambatnya kada suah bamimpi Rasulullah. Urang tu rugi banar sudah dalam hidup tu. Berarti lengah, ujar Abah Guru Sakumpul, lengah. Jadi ulun bahari imbah mandangar kisah Abah Guru Sakumpul nang kaya itu bapandir, lalu hahimatan ai. Jaka paribahasa tu ya kalo ada mamotivasi dah. Rugi mun kada tatamu. Tatamu lah sudah pian guru? Balum jua. Sama ja sakalinya. Barang ai niat i'tikad dahulu. Mudahan ai kabul barataan. Alhamdulillah. Kaka Saripah hadir malam ini pulang manambah barakah. Buhan pian jangan heran bila sidin duduk di higa ulun, karena kami sudah bajanji bila turun ka majelis jangan diandak aku di rumah, andak di higa ikam jar. Bilanya ulun andak di rumah bakalahian kaina. Katulahan ulun. Ustadz Norman malam ini turun bahujan-hujan jua hakun, Majid ja nang kada turun. Banyak pander. Tata karama macam-macam, aturan protokol banyak banar. Tatawa aja di rumah tuh galigik-galigik ta. Pas banar ulun membuka WA, hujan lah masih Sungai Lulut ja. Usah turun ikam jua. Paling kenanya betamu tuh mangulai susu jinya. Mana Majid itu. Jadi kita ta jangan ta ada maraguakan janji Tuhan. Meskipun apa masanya telah tertunda. Nah, lambat banar kabul doa, biar aja salah lambatnya kabul aja kena, yakin aja sudah kabul. Apa? Supaya tidaklah yang demikian itu mencidraakan pada pandangan hatimu dan memadamkan cahaya rahasia batinmu. Siapa-siapa dijanjii oleh Tuhannya akan sesuatu pambarian, baik di dalam mimpi atau dibawakan oleh malaikat atau dengan ilham, saikungan urangnya, oleh Tuhannya, dan ditentukannya masa pemberian itu kemudian setelah sampai waktunya belum juga hasil apa yang dijanjikannya itu, maka janganlah hendaknya ia ragu pada kebenaran janji Tuhannya. Karena Tuhan ini pian amun kita baca Quran, hadis, banyak banar Tuhan tu bajanji lawan kita. Tapi kadang-kadang kita ni mandustaakan janji Tuhan tu nang maulah Tuhan kada jadi bujuran. Ai kita ni maraju kada bisa. Haida kena jar kawan, kena aku mana. Dustainya ja. Layak jar kawan. Nah, kada jadi tah. Jadi kan ya. Ulun semalam ka Tanjung, bulik subuh tadi jam 4.30 sampai rumah. Bangun pagi, imbah bangun pulang, kada guring, imbah datang, bangun baasa, tulak ka sakulahan maantar Fatur, bulik maantar Fatur Rahman, tulak pulang ka Martapura, sampai ini nah. Ada ai kalu sakikilipan guring sudah. Hanyut jua ai. Datangi bini anum di Tanjung. Bini anum urang. Allah. Kaya apa pulang guru supaya badoa tu lakas banar kabul? Tubadil ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Nah, batubadil lawan Rasulullah. Kaya apa tubadil? Tubadil mubtadi haja nah. Tubadil nang paling ringan. Ya Allah, jakanya kada Rasulullah bahari badoa, ulun kada badoa jua. Jakanya kada Rasulullah bahari maminta, ulun kada maminta jua. Tubadil mubtadi ngarannya tuh. Manyandarakan satu gawian dengan gawian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amun tubadil nang tingkat tinggi tu kada mamandang Nabi pada doanya. Nah, itu kena haja pandirannya itu ya kalo. Jadi kita merasakan jakanya kada Nabi badoa, ya Allah bahari, ulun kada manuruti jua badoa. Lantaran ulun disuruh, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Nah, lantaran nang itu nah, nang maulah ulun ni manuruti Nabi badoa. Jadi nah, gawian ulun ni, ya Allah, manuruti Nabi, Nabi bahari dikabulakan. Mudahan barakat ulun manuruti Nabi lakas jua kabul. Nah, itu tuh tubadil mubtadi ngarannya tah. Nah, kepada Nabi. Dan nang itu dipasang bae, dipasang dalam setiap ibadah. Dipasang dalam setiap ibadah. Ulun sumbahyang, jakanya kada Nabi sumbahyang, bahari ulun kada sumbahyang jua. Lantaran ulun disuruh kalo, "Fattabi'uni," umpati aku, turuti aku. "Yuhbibkumullah," Allah Ta'ala cinta kena. Amun urang maumpati aku tu, lalu ulun ini maumpati jua, kacintaan pian tu am, ya Allah, nang ulun harapakan lalu maumpati Nabi nih. Nah, tubadil ngarannya tah. Nah, manyandarakan diri Nabi pada ibadah. Amun kada baibadahan pang guru, itu tubadul. Pada lain aja. Di dalam pandapat ulama ahli hakikat, sabagian bapandapat, bila urang tu kada sumbahyang, maka urang itu lain umat Nabi. Jadi jangan bakaku-kaku. Nah, amun lain umat Nabi, kada harapan dapat syafaat Nabi. Mun kada dapat syafaat Nabi, lihati ja. Sungsal, sasungsal-sungsalnya, habis ai kisah. Hidupnya tu biar nyaman, nyaman nang itu kada mambawa manfaat dalam dunia, kada kawa mambawa manfaat dalam akhirat. Nyamannya tu habis-habis ke kitu ja. Nah. Apalagi sudah sakit jua. Sakit pada kayap, karing pada kalaras. Allahu Akbar. Lain-lain aja pitua. Jadi, ana ka Rasulullah aja kita nih mamandang nih, suhut nih. Pian mang guru, ulun ka Rasulullah jua. Kanapa jadi kada ka Allah Ta'ala? Karena Allah Ta'ala tu kada kawa dilihat. Malapahi kita mencari Tuhan tuh. Tuhan tu kada menyuruh kita mencari, kada. Tuhan tu menyuruh kita mengenal aja, kada mencari, kada. Kada mencari, kada. Nah, nang disuruh oleh Allah Ta'ala mencari itu Rasulullah. Kanapa jadi disuruh Allah Ta'ala kita ni mencari Rasulullah? Supaya kita ni melihat contoh. Siapa garang contoh nang baik, uswatun hasanah itu siapa? Nabi kala, Rasulullah. Nah, jadi kita ni disuruh melihat Nabi, disuruh mencari Nabi supaya melihat nang apa garang gawian Nabi ta. Tadapatlah guru mencari Nabi itu, pasti dapat. Dapat dahulu kisahnya, dapat dahulu kias-kiasnya, dapat dulu kisah nang kaya apa perjalanan Nabi hidup, nang kaya apa ibadah Nabi, nang kaya apa kalakuan perilaku Nabi, nang kaya apa perkataan Nabi, nang kaya apa apal Nabi, dapat. Banyak di dalam hadis-hadis dalam Al-Quran tu dikisahkan tentang Nabi itu, dapat tu pang. Tapi amun Allah, kadada kisahnya dalam Al-Quran tu. Dalam Al-Quran tu kada kisahnya. Nang mamadahakan dalam Al-Quran tu Allah Ta'ala tu Maha Pangasih, Maha Panyayang, Maha Malihat, Maha Mandangar. Maha mulia, maha kuasa. Dada lagi Allah Ta'ala nang itu bila inya bajalan, anu, batis kanan badahulu, batis kiri, kadeda. Nang dikasahakan di dalam Quran tu sifatullah haja. Kada af'al Tuhan tu kada rinci. Dada. Walau di dalam ilmu hakikat tu kulluh, sabarataannya tu parbuatan Tuhan, tapi kadada kisah dalam. Tapi amun Nabi, bila Nabi bajalan kaya ini, kaya ini, ujar hadis. Bila Nabi duduk kaya ini, kaya ini, ada tarus kisahnya. Bahkan Nabi makan, bahkan Nabi bakumpul, bahkan Nabi bagaul lawan bininya, nang kaya apa bagaul lawan kawan, nang kaya apa batutur kata lawan urang. Itu parlu dicarii. Amun sudah tahu nang kaya itu, lalu mesralah kita lawan parbuatan Nabi. Amun sudah mesra lawan parbuatan Nabi, Nabi itu rojo, Pak ai. Rojo mandatangi lawan kita. Amun kita ni mandatangi lawan Nabi, dada dayanya. Kadada dayanya kita ni mandatangi Nabi. Tapi amun Nabi nang datang lawan kita, kita ni mahantai haja. Sama kalo? Sama tadi, mirip. Jar urang kadada nang asli, tiruannya barang, tapi rasuk, kan kaitu kalo? Nah, nang asli tu hajin buatan apa, Guru? Japang kah? Ada nang Taiwan lawan Cina, ya kalo? Ada jua nagara. Uma, dua kali mamakai talulun. Kada tahu kakanakan ni talulun. Masya Allah. Ujar guru ulun bahari, nang, jar sidin. Coba nyawa tu, jar sidin, mirip-miripakan banar perbuatan nyawa tu lawan Nabi. Tarutama perbuatan nyawa tu dimimiripakan di dalam ibadah dahulu. Amun kasaharian kada kawa tu, di ibadah barang dituruti banar Nabi tu kayapa. Mulai baudu, ya bahari ulun baijajah baudu tu lawan guru. Bila mamakai ampun unda ni, ujar guru, udunya macam ini. Nah, nyawa kada sempat seminggu ja malihat tu kena lawan Nabi. Umai, jar ulun, guru, jar. Asal bujur nyawa ni mamakai kaya ampun unda ni nah. Kanapa, jar? Karena unda, jar sidin, balajar nang kaya ini lawan Nabi. Nang cara-caranya tu langsung sidin belajar lawan Nabi. Karena itu kada masuk di akal kalo lah kita ni nah. Utak kita ni. Nabi tu hidup zaman berapa, guru zaman berapa. Ada ulun kada ai. Yakin haja nang dipandiri guru tu. Si Abdul Qadir Jailani tu pang 571 tahun. Sidin, imbah wafat sidin tuh, 571 tahun, hanyar lahir seseman, mangaji ha. Ya Allah. Nya cuma anu pang, anu Ustadz Norman ai, gawiannya tuh pina apa yo? Pina tangalih kah? Model taapik kah jar urang tuh. Nah, cuma amun kita sudah tabiasa tuh bagus ai. Cuman amun di masjid, aduh, usah dipakai nih tuh. Lambat urang mahadangi. Iih, nang ngini aja jar urang satangah galon inya aja. Jadi ulun dijajahakan guru bahari baudu, nang baudu nitu jar sidin aku belajar lawan guruku. Limbah aku belajar lawan guruku nitu, lalu aku batamu lawan Rasulullah. Lalu dasar bujuran bahwa baudu Rasulullah kaya nitu. Nah. Ada ulun ni kada mau jua lagi tamu-tamu, nah, antah luput kah gawiannya tuh. Jadi dibabujurakan tuh kalikitan nih. Dan mau handaklah balajar, nda usah gin. Minum dulu. Pian kah? Minum kopi ya dulu. Aja bila barang siapa minum kopi, selama ada bau kopi di muntung urang nitu, selama itu jua malaikat memintakan ampun kepadanya. Minuman, minuman. Kalau mati. Pon? Urang maulahakan tu sudah kada, sudah badahulu nitu. Oh, sudah duduk di mangetek sidin. Nang tukang surung. Inya bahari ulun ana di Karaton tu nah mangaji kitab Mukasyafatul Qulub wadah Guru Samsuri Galib. Bahari tah. Lagi ulun kaya kakanakan ni nah. Mangaji kitab Mukasafatul Qulub lawan guru bahari situ. Jadi dasar kaya kita nih pang minuman sambil membaca kitab tuh minuman aja nih. Nah. Kotek sabuting saurang. Bahari banyak urangnya ribuan. Cangkal-cangkal bahari manuntut nang kada paham tuh nganga-nganga nya turun aja. Ada kita wahini bila sudah sakali turun kada paham, kulir aja aku kada mangarti jua aja. Nya kaya itu manusia tuh wahini. Coba boi maunjun. Ya kada kolehan. Kada kolehan tolak tarus. Ih, mau ka umpan mah 50 ribu kada bulihan jua. Tulak aja minggu kena tulak pulang. Sampai aja ka kana nagara sana tulak. Bingung jua. Hah? Biar aja situ mana paunjunan. Uai, uai, nah, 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 nah. Ini sudah maunjun kada kawa libur, sudahnya bamajelis, ujan sedikit gerimis kan. Ini waluh lalu. Sudah maunjun tuh. Gerimis tuh masang jas hujan. Kalau pina di paunjunan sana aja kada hujan ja, nasib ja lagi. Bunguli bini maka jadi. Pokoknya ja bini bilanya kada ulihan jangan tulak lagi. Hakun aja manukar apa puyunya. Lumpak kepala. Kepala pupuyunya lumpak. Lain unjunan lain lah. Eh, kan lukah. Bah, mau banar. Maka kada mau menyuruh bini menyiang, tanang aja ding kena aku, handak nyuruh bini ketahuan pada manukar. Lumpak kepalanya. Rasa menyiang saurang. Benar kisah kada mengaku. Allah. Nah itu tah ibadah kita apalagi sumbahyangnya. Fatihah. Ulun bahari baijazah Fatihah wadah guru Saurani Kastan. Sapupu abah guru sakumpul di karaton. Tu baijazah Fatihah tu batangisan. Saraba luput, saraba salah. Imbah itu, nah itu guru Saurani Kastan itu sanadnya ada di rumah tah, ijazahnya sampai kepada Jibril, sampai kepada Allah Ta'ala sanad Fatihahnya. Ya, Allah Ta'ala melajari Jibril, Jibril melajari Rasulullah, Rasulullah melajari sahabat, turun, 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 tabi, tabiin, sampai kepada guru Bangil, Saurani Abdan Bangil, itu turun pada guru Saurani Kastan. Baijazah ulun ada guru Saurani Kastan pada ketika itu. Bakawan baampat, sama buntatnya kaampatnya batangisan jua kada bisa jua. Habis itu beberapa tahun berjalan menuntut ilmu, lalu belajar pulang maambil ijazah Fatihah pulang wadah guru. Nah, jadi guru tu bakisah, aku ni nang ai ujar sidin jaka bahitung umur tuha banar. Cuman amun wayahini ja umurku ni 60 berapa umur sidin waktu itu ulun baijazah tah. Aku bahari jar sidin kada tahu jua. Timbul adanya haja duduk aku tu di pinggir Baitullah. Batamu aku lawan Nabi Ibrahim. Nah kisah ni pian babungulan ni bila kita ni, bila utak kita ni kita pakai babungulan ni kisah kita ni. Kada masuk akal kalo. Jadi aku batamu Nabi Ibrahim. Ujar Nabi Ibrahim, ikam handaklah batamu Rasulullah Nabi ikam? Ujar guru ulun, handak nyata ai, nah itu am nah diidam-idamakan umat. Nah, hadangi di sini. Nabi Ibrahim mangiauakan Rasulullah, Rasulullah datang. Langsung Rasulullah tu datang mangacak kapala guru tadi. Guru baduduk, Rasulullah badiri, damintu nah. Kisahnya tu. Jadi Rasulullah badiri, guru baduduk itu nah. Baca Fatihah. Lalu membaca Fatihah. Tuntung membaca Fatihah sidin inggas waladdallin. Nah, di situ baimbai ujar sidin. Rasulullah membaca maimbai kalimatku waktu membaca waladdallin. Amin. Jadi aku jar sidin ijazah dua. Nang pertama aku baijazah lawan guru Bangil, nang kedua aku baijazah lawan Sayyidul Wujud, Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nang ini amun Wahabi kada masuk utaknya, lilih coreknya. Pas ulun baijazah lawan sidin, berarti ulun baijazah lawan sidin, tahalat sidin ja ulun lawan Rasulullah. Lah. Tapi amun maumpati nang asal kan sidin anu baijazah wadah Guru Bangil tuh jauh ai jua.